Andiamo? Andiamo Mila? Vieni, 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 corri, corri, vieni qua, vai, vai, poverini loro che sono arrabbatissimi, oh amor, no, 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 ehi, che c'è, che c'è, che c'è, chi è, amore, fatte vedere, fatte vedere, Mila, dai, dai, amore, che c'è, no, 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 che c'è, Zeus, amore, Tommy, dai, che mucano gli passi al ciclo va tutto bene, dai, vieni qua, vieni qua, vieni qua, amore, dai, amore, no, amore, no, amore, Milla, chi è va a Tomilla, eh? Tommy? Tommy? Tommy, chi è? Milletta? Ehi, no, eh, che vuoi fare? Amilla, ma chi gli ha fatto a questi cani, vai, poveri, li stanno arrabbatissimi, basta ora, eh, ok? Andiamo, dai, andiamo, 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 ciao, cucciolotti!